Unau nu le pa hna, dam in an um cio maw? Lengcungtlang YouTube channel in nan kunem kan tlai ṭhan hna. Nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. Atu ni hi November ni 11 a si ṭhiamṭhiam i ramchung thawngpang tlawmte an kan theih khawh tawk vun chim phunnak ka nei ta lai. A hmasa bia kan chim ding zei cang kan ti si ahcun Myanmar i UN palai i kan thlami U Caw Mu Htun i an an nulepa thil an tongmi ko chim lai. Nizan tihni ah khan Kawlram cu kan theih cia bantukin February thla nikhat in ralhrang nih uknak a lak hnu ah khan hi bantuk ah hin U Caw Mu Htun NLD party nih an ra thimmi palai in an ra thlahmi U Caw Mu Htun kha ralhrang lei ka dir a dir lai tiin tiin a voikhatnak ralhrang nih uknak an lak hnu i UN Security Council meeting an tuahnak lio ah U Caw Mu Htun cu mipi lei kha i mer i mipi he ṭangṭi in bia a chim ti kha kan theih. Mah caah cun Kawl ralkap nih ram minchiat tertu a si, ram a zuartu a si ti i sual phorh kha si. Mah sual phorh hnu ah khan atu hi tlaih ding ah khan U Caw Mu Htun kha Kawl ralkap nih kha timhlamhnak nei. A neih hnu ah Kawlram US zong kha rak kuat tiin U Caw Mu Htun rak kuat ti kha Kawlram cozah nih ralhrang nih kha a chim. Mah a chimmi he pehtlai in atu hi cu hitihin a si ṭhan. U Caw Mu Htun nih atu hi can karlak te UN palai a ṭuan rih ding a si caah ralhrang nih nizan tihni ah khan Rankung khua i a ummi a nu a nu le a pa an inn kha ralkap nih an tlaihpiak hna ee ti kha thawng kan theih. I thilri zong an firpiak hna. Mahka inn ah hin chuak cang u, ahohmanh um ti hlah u ti i ralhrang nih khan inn tung kip ah an ben i cuticun atu hi U Caw Mu Htun a nu le a pa amah an tlaih kho lo caah ralkap nih an tlaihpiak ee inn kha an tlaihpiak ee ti kha thawng kan theihmi si. Cun a pahnihnak ah NCA NCA min a thukmi tlangcung hriamtlai phu phu hra nih nizan tihni te ah khan thawngthanhnak an tuah. Thawngthanhnak an tuahmi ah nizan i Thantlang peng siseh, Thantlang siseh, Thlairawn Falam lei Thlairawn khua siseh, Ṭal khua siseh, Sagaing ram siseh, inn ralkap nih inn mei a duah i inn a khangmi kongah an dokalnak ca kha cathanh an chuah. Mah cathanh an chuahmi zongah khan ralhrang nih khan mah cathanh an chuahmi thla ni kua cathanh a van chuah bak ah tu kha ralhrang nih khan cathanh an chuah ve. An chuah ve mi cu hi bantuk ca an chuahmi hi NCA min kan thukmi NCA in kan biachan ah kan tuahmi an cucaw an luarmi si, nawr an buarmi si tiin ralhrang nih khan inn a khangmi harsanak a tongmi NCA min a thumi tlangcung hriamtlai bu nih an lungtling lonak cathanh an chuahmi kha Kawl ralkap nih an dohkalh ee ti kha thawng kan theihmi a si. Mindat Mindat CDF nih Kawl ralkap nihnih chungah kahdohnak Kawl ralkap minung 17 an phan hna ti ka chim lai. Nizan Nizan Chin ramkulh Mindat peng ah November thla niriat le nikua kahdohnak Kawl ralkap he kahdohnak ah ralhrang 17 an thi. November thla niriat ah khan Matupi le Mindat karlak kahdohnak a chuak i ralhrang he lachia ti i maka kar kahdohnak a chuak i maka ka ralhrang minung pahra an thi e ti kha thawng kan theihmi si. Cun mah mahka ah hin zing he zan he zanlei he November thla niriat bang ah hin kahdohnak a chuak ti kha kan theih khawhmi a si. Cun November thla ni kua zong ah hin kahdohnak a chuak ṭhenṭhen i Kawl ralkap lei i Kawl ralkap lei hi Nikku ah hi minung pasarih an thi. Minung pasarih an thi tiin Mindat biachimnak nawlngeitu Ku Zaw Mang Ku Zaw Mang nih khan a chim ti kha Mizzima nih kha a van tarmi a si. Mah Mizzima in kan lehmi a tawi fiang khawh chung in ka lehmi a si ti kha vun chim ka duh. Cun a donghnak lei ah khan vun lut usulaw a donghnak lei ah hin zeidah cang kan ti si ahcun Sakain Sakain ramṭhen ah PDF nih Kawl ralkap an kah hna timi ka chim lai. Nizan Sakain ramṭhen ah khan zeidah cang kan ti si ahcun Sakain ramṭhen Kalay Kalay PDF nih Kawl ralkap minung pakul an thah hna. Nizan November thla ni hra ah khan Sakain ramṭhen Pale peng na na kal na ka mah na ka mah tlang ah ta tlang tang ah duty a tuahmi Kawl ralkap minung 30 tluk cu Pale PDF nih bomb in an rak puah hna caah minung pakul an thi ti kha Pale PDF nih khan thawngthanhnak an tuah ti kha vun chim ka duh. Cun maka hin vun kilh ṭhan u si law nizan Matupi le ralhrang kahdohnak ah ralhrang minung paruk an thi ti kha Matupi CDF nih thawngthanhnak an tuah. November thla ni hra ah zinglei suimilam pakual a cheu hrawng ah khan Matupi le Kanpalet Palewat peng ah Kawl ralkap ralhrang le min CDF Matupi cu kahdohnak a chuak i ralhrang le minung paruk an thi i CDF Matupi lei i minung pakhat nih hlian a tuar i a nunnak cu a liam lo hliam tu fak ngai i a tuar ti kha an vun chim a si. Cucaah atu hi cu ram chung hi kahdohnak a chuak thluahmah lai. A tuan le a tlai a si ko. Cucaah thla tu cam ko usih. Ram a ro hlan an kan te khawh hna ding caah ram thla tu fakpi cam ko usih ti kha ka mun in sawm ka duh na i ka YouTube channel kha subscribe lo min an si subscribe thawn in thazaang rak kan pe cio law nung sen bel te zong kha rak kan hme cio ti kha ka mun sawm ka duh hna. Ka zoh min nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Chun ṭha mang ṭha ko.